Kardom nelimen sondrosing rompi. Afrangsi solangdo karbi arat donafan kardom nang paje deklo. Nelipini penangan Facebook hei huyalong nelimen pen arloso alam ki aputak nelipan ahok pet kalipin pen nelipan akoy nang kipi lapen ateng pen haladak alang litum news along kapaklang pon ateng protante nelipan kedam tang Citini pai troksi arni inut soarlo pan colang remdet pusi nili pan akoy nangkar bokpon tu asila bangso Allah nangkar bokpon alam the putak si nili klar dak alam the kupima laso alam the lapen haladak news along kapaklang pon lapen arloso ahematum lam nangkar bokpon labangso alam boy ku ansi ahokma Manda ako si ahok kalima labang soalam te klardak nang litum apana nga pachiniji pansi nili non kachisik pon lo asi ketching si alang litum labang so nili dak news long ketek pon long ateng protang te lapen laken non mat po news long tek pon long lapen kapre ka news long kipi pon do tai non mat nili chetek pon long delang nasi dak ke jong pon alam te bang ketching si ke alang tum kipu dak ke chok che dopik Keceng si bang kalang tum dak lam hoi che endet la puta alang tum cipu pon tulo la pen nelipan karbi lamet ami pen kedam tang citini pai kep arni nang sor pon plot lo pusidak kijong pon tu la pen adun tu nelipan karbi cultural society pen nang sor pon plot lo pusi pu pon tu la pen nelipan rong pen kapjui kolam thitalang litum dak kapaklang pon tu la pen rong pen nelipan boycott det na soalam thitalang tum kapaklang ponto lapen kedam tang freni pai isi arni ratami kepado palam the kapaklang ponto lasi la soalam ku ansi ahokma nelihin penali tum pan klar dak alam the nang pachini ji phan chisek pontang lo lasi kecheng sinali tum phan kapachini kang tung bangke as per FIR dak Bisonat Karbi live and news channel along anchor temporarily alangli nangke claim don ladak arloso kakung hansepi alang nemen pen FIR ki pidam lake October 7 ani si ki pidam asila bangso October 7 ani ki pidam FIR alolong ki tokpon atengke kidam tang 7 September ani alang phanne otlang nu kachoklem ji phansi alang ne kabor I la pusialang haladak lam hoi kipi pondo lasi kecheng si la bangso alam theni le klar dak alam the kipu kang tunga bangke jongsi 7 ani neli la bangso otlang nu ka chuma thaji phan kabor I pulo tangte alang kupia potsi 14 September mate chitini fai great free arni anta Bisonat Karbi live and news channel long na encordun bomlang lasi ladak penanta ilitum chinik dak lo lake angton pen kapacho bai alam isi alang li jung aning ke hangpen kason si alam kichot ate manang litum lang tami Bisonat Karbi live along nang litum 14 September ani nang litum labangso sarsik da lang iktami halaso arni anta alang le dak news na encordun bomlang lapen adun tune le kipuji pu bangke engkoira sirkep citi achiklo mate September achiklo kakrung hansipi apayatum nekulat along wangsi nephan nangkether lapen penangan jume junu nangkang ton lapuson parupon lo asi nangkether pon alam the bangke keching sikela pohn lo nephan nangki pupon keching si alam thekela pulo 20 lakhs paisa nang pinangji kalite arlo soalam ki nang boxi nang nong nang thang nang joji pusini lephan nang ke therpon lapen adun thu alama bangke pini angbong mate chitini phai engko da sirkep mate 29 September arni ne hem chedama hut kaprek amuni ta tum penalang tum chelangsi ne phan nang enda chi pusini phan nang ke ther paru pondo lapen adun thu alang tum freni phai isi arni rongasar ame along le thota ne hematuma phan 20 lakhs uthot
poisa nang pinang jipu ke ther ke hap mate ke hang padopon lo nang pipe pulo tangte hemi sia phanta nang plung edji pusi nili hema tuma phanta ke ther padopon lo lapenan pata dak thanga bisara be pinpen ke chok che lang le pinpen ne hema tuma phanta arenga hu ke pasulo lapen 20 lakhs nang pinangji laso ake therbang padolo lasi lasor ni alang litu misialam theke paklang por bangke ne phan alang ka phirisi ka juidak nang chitong dun dede piposi nang chitong dun dede lo laso alam thelang litum dak paklang pondo lasi neli phan alang litum labangso ame rongasar kacaripon kangni ame alang litum ke padupon ke preni phai isi arni sila bangso ame ke padupon lasi neli phan nang ke therbang ke pamo heta neli nang pulo chitini phai engko da sirkep mate 29 September arni neli kulat long wangsi alang tum ne phan nang ke ther nang padulo lapen ne phan arlo so alam ki nang bokji poisa le nang pipiti po alam the lapen rong che wang lo tang te pini arnia angbong amat neli phan ne phan nang kenji lap sonta nang ke ther padupon lo lase labangso nang ke thera joinisi neli asapso lahai otlang nu ka cuma thamate lahai poisa joine kam ke claim lapen kachipaching no tap kilu kachipaching no atumpen kachipajok je phansi asapso neli hempen angtan dodam nang koklo la soalam thebang neli pipotsi dak chitong donde dat baplo tan neli phan rong ki bang lute thang bisar be pin pen jong sin ne hema tuma phanta arenga hu ka peso lapen 20 lakhs nang pinangji po dak him hin amunit abe pin pen dak la bangso arong along jong sila pusona bisar plo tangte neli phanta kupisi nang ki bipone la bangke dak anta nang litum chini pon melo la so jok sin neli la bangso melong chitong donde dat lo la pena dun thu la bangso ne hema tuma phan ke ther ke padopon thua bangke ke bangji preni phai troxiani mate irui angbong ne phan pusi la phan wan vek nang po wan vek si 20 lakhs poisa ta pinangji ne phan ta wanangji kalite hempenar phung eti pusi ne hema tuma phan ke ther ke happen padopon lo laso ajoksi ne hematum kedam tang phria chiklo ni phai ke thomani mate 3 October arni kakrung hanse pi ram hanse lapen kasang depi aphan alang litum bang ke thom amen pen nili tum aphan aron re law and order aron kalipin pen 20 lakhs poisa nang ke hang paruhum ne phan arlo so alam nang boxi nenong ne thang nang ke jojipu labangso alam thi aputhak raiko masai khia phan lam hoi pidam datlo nasi isi kamang hu mimi abangke karbi aron kabisa mate karbi customary law aron ateng pen bisara long ke bang pelotang te hin amunit awe pin pen ko somsi 20 lakh sa poisa dak kadiman unolatum lapen ke ther ke happen hema tuma phan arenga hu kapiso kla kun na aron chikelong ma dak nang litum solang do karbi arat dona tum pusitame laso nang litum munti pa sikita taku ansi aron kechok iglo alang litum ke claim dak alang litum labangso 20 lakhs ke hang mate 1 tarik isi Oktober ani labangso melong nili hematum nili tu hemi sia tum tapulo jongsi laso alam jongsi ahok akang sai kenangji pulo tante law and order ating pen akang sai kenangji pulo tante nang litum raiko masai khelong le FIR pidam tanot pusini litum hematum ta suggestion pidindo bonta latum kupilo nanga chathak labang dak alang litum nanga chathak bangke nitum ke police case ke pipe mate lam hoi pidam de nitum aphan 20 lakh sinangji lapen dak rong pen angtum thura damdangji laso aputhak salang litum kipu tante FIR piposi pidam hai hedat lo latum laso alam thila dak poisa jone 20 lakhs a poisa jone sila bangso alang arlo so pipi positame apia potum dak kacerap don pen lapen kaprek ladak nili phan ke claim kedam nang cholang un i atum ladak kacerap don pen alang litum la poisa jone si ke claim pula dang ta litum klar dak alam the litum chini pon ondo athema alang litum non pudam thunang khokpo jongsi kedam tang chiti ni phai troxi ani jongsi nili otlang no ka choma thaji phan kapor i plotang te nerkep sirkep kep krisi krihini kregetom krepli an kupi porsi alang bisnat kar bilai blong dak nangke thanwang bomdo
lapen as per FIR alang kipu kene ke hangsar lang piklo hem amatta bedet lapen adung arai amatta nang arju dunong ledet pusipu nitum hem ke cingdum pik nitum adon ke doke lapen lasoni nitum hem isita doe nitum hem tumle kona sikidampo hem si aning wangta nitum hem isita doe erlo lasi labangso ke isi poisa joini si nangkar bob alam chot lasi solang dokar biarat phana salam thekla dak pen pachiniklo lapen alang jongsi ahok pet puason te alang li thoksia ni alam ke nerkep sirkep alom amasi alang litum lam hoi pidam det nangji polo ronga sarami sita padu nangji polo piposi padu hai hidet lo mate hala dak tarik siar ni meke padu long mata pulo kes pidam danan tu piposi kes pidam hai hidet lo nilitum kes pidam det apian se alang litum ta sai jok jisinan pi nilitum nemen pen alang litum lam hoi ki pidam nasi ladak penan tai litum chin asi la ni phai chiti ni phai proxy ani alam ki kupia posit cheklu e jona phile latum lam hoi pidam rong lo asi la bangso cheklu e jona phi lam hoi ki pidam pu alu ladak do nangli tuma phani ling paklang eji like hin lo ho alu ta alang litum ki pidam nelimen pen ki pidam FIR alu iklo asi la bangso alu alang litum dak alang litum ceklo e jona phisi labangso lam hoi bang ki pidam do lasi labangso alam hoi ki pidam aprang nilitum si lam hoi ki pidam pa lota nilitum along do lake nilitum ki pidam alam hoi alo iklo labang ke alang litum nilitum pidam det pen alang litum labangso kisung pen kachipa jokji phansinon bangke latum lam hoi ki pidam tu chotlo lasi ladak nang litum ta kematha parsi ki tha lapen non eson alama bangke dak nang litum phan pachini nang kokpo nang litum ka dog beta chiniklo bisonat karbi live along dak kedam tang kene 15 July pen ka krung hansepi nilitum bisonat karbi live channel along alangli anchor ason ben pen angklem to no sitami la sarni pen mala anchor ke kali alang phan sapso training period mate ke than la puson padupon lang voi phet tu sitami ruini than det apita alang phan nitum ke kangjin so pen salang phan pacharli nang petek nang wa joini si karbialam kengkong long pusitame alang phan anchor asai pek pon lo lapen labangso alang phan anchor pek pon det pen viewers atum kandak comment nang ki pidun nang litum ta chinik ponon comment lang ik protan ta alang lian news ke tham analong nang litum comment lang dam tame alang phan non amat ka krung hansi pia phan mane anchor asai bang paklem nang ni alang kaninje jumi mi lapen alang karbialam kengkong long karbialam thekpami mi lasi alang phan anchor pipon nang ni pu ajoini si nilitum alang phan kidam tang chitini phai krip pho arni terminate delo nilitum news channel long pen alang phan anchor asai nang cherap dun nang nilu pu alang phan nilitum isi termination letter parideng lo lapen eson alam the ladak alang phan karbialam kengkong long thekpami mi lapen anpata alang labangso a news channel against aja hok asai ke claim dokok alang jungjung poklana poisa joini ladak labangso news channel phan bidikang limpen dak alang ke claim pon dokok ajoini sinilitum kedam tang 15 September ani alang phan dak pen nilitum sor prot lo labangso anchor pen sor prot official asalam the alang litum kapeklang athama nilitum alang phan 14 ani an anchor dolo 15 ani an ke pini pen claim nang nilu pwa joini se alang phan pak claim kledet lo pak claim kledet pen official labangso alam ki bangke ke klang thulo apen eson alam thelang tum kipu pon thu do thulang dak lam hoi che endet lo puta konon phi kene jasemer bangke hamphang song atuma phan jasemer bangke dak news channel long kipu pon ke KNCA KAWJF KSA lapen KWA la hui asong atuma phan kapamang hu abidi ke kher bangke la pohin lo nituma bangke alang che endet lo la bangso lam hoi che endet lo alang bangkali pusi je thana pot pusi tame lam hoi che endet potante la case register akupi non anta piposi dokoklo piposi non anta dak kene dokoklo non da case register lang law and order mote non ta law and order ateng pen dak insai po la bangso alam ardi ke du kali pu chinisi da Guwahati High Court pen tani liphan dak liphan la bangso niliphan la bangso pre arrest bail mate la bangso bail alu niliphan nang piklo la sojani siniliphan nang arrest uni detlo athema
alang tum ta chini pamelo ni litum ke paklang alo ting pen alang litum la bangso alo ingsai pami silang no ahok tema ladak adai avepu chini a joini sang litum ni pan la bangso alo nang pido la pen adun thua lama bangke alang litum la bangso alo kipi ne panang paires dat pen mana ne pan nang pang nang cek jipu akabor i la bangso kabor i chun cheda da joini silatum puthot news channel pen senon bangke kapang dang mate kapre asong tumpan ka cirit kapamang hupen alang tumapan kaperap tunje pan sinon bangke akerap ka cohang sini bangke pudak kangtung KNC punon hampang song do ana tum positame nang litum one side amunit kalidat nang litum ahok akang sai so arlo punon sopin so punon kecok ci bang pelotang tela ke adai dowek lo la sinang litum ta la khailam bang lang tar lippe menengji atema nang litum apan ke non la bang solam ki pancot kali solang do karbi arat do ana tum ningka che the parpik do la sila sona poro hodang litum ahok akang sai mate alam bang ko ansi ahok kali makalang malabang so tar lippa misi madu akorte inje mate ke hai pitum busrame cerap citu donje pan chuning ripon lo lahen lo lapen adun thu nili kapaklang pon thuang tung bangke kijutsi nili lansi pajut pon po dag nili pan ke jong pon karbi lamet ami pen nili pan citini pai kepar ni nang sor pon photlo polam the la so lo kapang dak pon do cita eson alam nang dam nang ladak peta long le bang so lo ke tok takali ladak ridak tawe mate signature tawe lapen ladak ke tok pon nang litum mula so lo langji pelotan tan nili long do lang ikta nang litum dak ke tok pon do jo pini citi ni pai aceklo pusikipu citi ni pai kep arnisi ne phamke kar bilamet ame pen nang kapa sun pusikipu sita alang litum ame ahok pet kang ni komentilo alang tunge phri aceklo ni pai kep arnisi me kang ni tante lata kupi koson lola so isi mang humini alam lola dak amaduta arida ka pen pen seneli panang sor plot buka pacet thang asila so alam ta citi ni pai kep kang ni kar bilamet ame tum thang ame ta vela kenili klar tak penangli tuma pan pachini lo thang ame ta citi mana latum September ceklo ke 10 tarik ani ke latum me avi lake isi bua mate labang ke aron repim kapacho bai thek tik alam pusinili dak nangli tuma pan pachini pon thulo lapen adun thu nangli tuma pan kapachini pon thu kang tung bangke ke lam hoi che endat lo pointe proof nang paklang non lam hoi che endat lo pelotan tan nangli tum evidence kupilo niliki pu kang tung bangke news channel tum paklang pustamelang tinge news channel tangke rata joini si ke klem pena pot puatum le chuning ri pusitame paklang nang kokpa hokalam la bangke nili ning dukalam tawe sitame lam hoi che endat po evidence nang litum along doloma mate ala arlo sopia tum nong ta doloma la pena dun thua bangke karbi lamet ame pen sor protpul tarik ke parni punang litum long evidence doikluma aso evidence ta ave alang litum nili kachini long ateng alang litum ame bangke ini alang litum pre ni pai kep arni abangsi alang litum kangni sitame alang litum kapeklang pon along ke ketok ke chokche ladak acek luamen ke tok chokche lapen adun thua bangke karbi cultural society pen asor pon photlo pusipu nasi komen tu sila so ame kangni mela so evidence doikloma meeting kangni evidence doikloma ave nasi lahai ta isi kapacho bai thek tikalam lapen rong pen kat juilo pusipu nilike non nili hemar bung sidulo nalitum chini ta hepo patung neli ke rong jota dambom lo rong tum tanang thek long lo lasi hampang song to mapan mate solang do karbi arata phan kapamang huwa bidi lake neli la pusi pupon lo la pen ke boycott pon det lo pusi pon neli phan la sorong long nang patulong le lo la sorong pen nang boycott pon lo pusi pu lasi dak hin amunit rong asar amelong karbi expert karbi customary lo long hin amunit ave pin pen inut amunit phan adai doma ve ma pu bisar se pin pen boycott unma la solam theta langdam nang lasi la bangke boycott un i dak human rights nili sita do anu tina bang pusita medo lasi la so puthak ta nili nang le to maphan lam klar pipon no lapen alang kipu dak news channel long ka chethan ke dak ke than pon ke arta engko da hini pusikipu sita me FIR long bangke alang kipu bangke kresir kep pusi arta ka chetok dak arta do ho aloke like hen lo ho dak arta kresir kep mate 19 age belang pusi alang tum la bangso RD kape doji pusi la so alam hoilong kape pon pon lasi dagan tanang litum munting along tin alang litum kapachu bayalam the dak klang klar tak penang litum thek ponik long lo lasi kijut si la bangso alam the klar tak alam the nang litum aphan mate nang pachinik lo kijut si ne likipu kang tung bang ke alang litum aron repen
alang litum tangka joini mate nilitum dak pen terminate data pi alang litum 20 lakhs apoisa nang dimano labang so 20 lakhs apoisa kana kadiman nilitum pipe det ajoini si alang litum labang so asai niliphan nangkar bok chot la solam theke kapacho bai thek tik alam lake lapen nang litum solang dokar bi arat do ana tum busitame labang so alam the log bang kenang litum manghung nang ne jongse ahok kali kalang busitame non nilitum ahin penta cash pilo alang litum ahin penta cash pilo non kota long la so alam the bang bangke bang insai po mo apor plotan tenang litum ahok pet alam kota long pen kapaklang pon alam tenang lasi law and order ateng pen ko an sia ahok kali makalang mala insai po kota long pen lake apor pen lotang te anutin bang busitame chini po lasi kupi po selang tum radaphan abatai kapamang huwa bidi ke klema tangka joini lasi radatum nang litum lapuson komane amuni raphan ke claim ke dam ke lang dun un ipen lam karpok poisa joine ke claim lason ka chobai thek tik amunit atuma phan lapuson poisa ajoini anong athang chema thathe pinpen poisa amek kilang ajoini ka chobai thek tik alam nang litum manghudu nang lepusi kadogove solang dokar biarap dona phan nelhin pen lam klar mate dak birta kapache thanga puthak nelhin pen lam klar pen lam void nelihin pen pachini pon exit neli